Ouais. Allez, rapidement, on t'écoute pour ton mot de la fin, parce que neɓe ɗo tango dogiɗo. Voilà, haray o ko mi innata tun jama on, haray ko min Ceerno Boubacar, yo ɓe anndu projet ji buy no arde, inchallah, la weltani famɓe ɓen fow, wonɓe ndaarde Star en Ligne West Africa TV. Donc, haray weltani PDG on kadi, Ramba Kayoko. Ok. Surtout toi, Williams Campbell, tu fais beaucoup pour la culture. Yo Allah accu, yo Allah acce ɗo. Allahumma amina. Yo Allah acce ɗo e takko amen, inchallah, haray ko en gooto. Eyi, jooni noon, ɗum ɗo fof e woli, mi faala kadi haray rapidement, ye noddu ɗo ko toma Ceerno Mamadou, parce que on ɗon kadi a tooñii mo ɗo, alaa ko a wowlaali, o yiɗaama, o wujjiima musique. Anndi an, mi fuɗɗike wotagol hakkille maa ɗen, ko wonɗaa woli ɗo kon, parce que, voilà. Non, mais PDG, on va voir ça. C'est le but de l'émission, en fait. Voilà, on va respecter un peu la ligne éditoriale, quoi. Voilà, rapidement. Jooni ko wonde waɗde? Est-ce que non o décroché ɗum kadi? Hein? O décroché, so yi. Hiɗa faala moƴƴintingol e koto ma? Si miɗo faala. Lanndo mo taw kan kadi si mo faala. E, on ɗiɗo ko mo ɗaɓɓirta o e barke? Ha? Ko kanko ɗaɓɓirta mo barke, kanko ɗaɓɓirta mo barke? Kamɓe. Menen ko si ɗa faala mi ƴeƴa mo, sa faala kadi ɗum haray ko problème mon to. Abita mo ndaara Ceerno Mamadou. Parce que no mari téléphone fe on ɗo. Mi on ɗo mi ronkata mo. Non, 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 na mi ronkata mo. Mi ronkiriɗa, mi yaarayɗa. Voilà, Ceerno Mamadou, jooni no, inɗo ono kala sonde ndaaren so décroché. Parce que ari a tooñiiɗo yimɓe buy. Ɓe tooñiɗa fof nodda ɓe ɗo hannde. Ko a live, menen goɗɗo tooñataake ka émission ɗo. Kan no ɓay wawata e haala. O mi ay jooni men ɗo haa tan on fof feƴƴa. Ah, oɗon kadi alaa décrochude de. He, a ari a tooñiiɗo yimɓe, ko ɗum tedditirtande, mon frère. Voilà. Mais alaa importance tooñugol. Non, mais c'est ça, hein, nous sommes en direct dans l'émission Star en ligne. Voilà. Ceerno Mamadou, son téléphone sonne, mais il décroche pas. Fewndo hara honto woni? Bon, mi anndaa. A anndaa? Mi anndaa on to woni, men business alaa hakkunde amen. Oɗo kadi ko désolé. Est-ce que hara o anndaa ko fii ma moy mo noddirde o salo décrochugol? Parce que fewndo ɗo anndi o yiɗaa e wolgol fii ma. Ah, ɗo o décrochal de. Ben, il décroche pas. Voilà. Mais effectivement, voilà, et heureusement. Allô, Ceerno Mamadou, on no, ça va? Marsude. Voilà, ko Kambel, la noddude ma ni ka émission Star en ligne en direct. E, la wondude ɓe ñamma Ceerno Boubacar, jaka non fewndo wo welda fu salda on. Hiɗa jokki tu wujjugol mo musique yima. Ko honɗum wadduma e makko? Awa, na problème. Non, na ya jalu wiye ab na problème. Ko honɗum wadduma e ñamma, parce que ni ni o welda alda on. Ko an haali ɗum ɗon? Na mi, imo jooɗi yeeso an ɗo, jooni yewte, ah, Ceerno Boubacar, vas-y. Min alaa, mi fuu salaa ko mi yewta. Ah, a nani o fuu salaa ko yewton? Ko mi ñaŋanno, neene gooto kadi. Sellu. Anna ko anno, waddi lange on ɗo. O dernier morceau ma ɗo, ko no woniri ko kanko jeyi mo, kaa ko an jeyi mo? Ko hombo yimi o musique? Ko min fof jeyi mo. E, on fof jeyi mo, a yimmi ka yaltini musique on a wolnaali mo, himo moni fii ɗum. Awa. Jooni ko, attends, ko honno collaboran, ko honno waɗɗon featuring yaltuno son on, an tun yaltinaa mo, ko fii on ɗum? Mo wuli. Lanndi mo. Lanndi mo tun. Vas-y, yewtu ɗon. Ah, ko ɗum, ino mo ɗon, mo huli. Wo hiɗa huli ari fii taw suppe. Awa, ina problème. Ene, mon frère, a faala ka wolugol ko woni ko hina problème. Awa. Wala ko mi haala. Jooni ko ɗum marta ko wolna ko to ma. Bana min invita ton ko kanko. No ɗo. Min ko mari ko mi lamoto on, o waɗi ɗon quoi, andi min e makko min jooɗike min composi morceau on. A gasi. O yimmike, o yehi ka studio, o yimi couplet makko on, o yimi couplet makko on andinal lan. Ça veut dire, o faalaaka min yimuɗori ma hara mo huli waddugol e an featuring. Ko ɗin piiji ɗiɗi min noma. Ok, Ceerno, a nani ko woli kon? Jooni, ok, ok, jooni, est-ce que ɗa woni prêt fii o reprendre morceau on? Oui, na problème. Ah, jooni, merci beaucoup, nani? Ah, merci beaucoup. Jooni, honno tuma ton ɗum ɗon? Bon, non, hay so ko janngo. Yawde. Mais mi waɗa mo. Kambel, ni mi yiɗa, sago an ni fof ni ɗum annoto. E foolay. Ko no ɓurata. Iɗan fiyon ɗum. Ko neene gooto an. Ko apprentijo an. Andi koyɗa ni yo ɓure wo, ko mo ekkutuɗa. E ɓiɗɗo ma, e neene gooto ma tun. Wonande annduɗo. Ok, jooni, Min e on ɗon. Ça fait koko mi jogii kon, mi jonni mo. Fii honɗun? Puisque fop trahisay lan, no gasa. Kono neene gooto an on, mo mi iwdi on reedu wooturu, trahisataa lan. Kanko non o anndaa ɗun de, parce que kanko weltanaaki ma. Piiji buy ɗo waddi ɗo, o wolni men ɗo, o weltanaaki ma few, honnêtement. Awa, awa. Jooni non, janngo Habib Fata ko no programme ka studio janngo. Kanko Habib ɓe mari son. Jooni non an kadi haray son on ko tuma yaltata? So yiɗo janngo yo yaw ton. Non, jooni si ɓe gaynii son maɓɓe on, yo anndinam. Min mi kala studio. Awa, problème alaa. Merci beaucoup, nani. Merci beaucoup. Voilà. Mais an hono en telan, an Ceerno, min mi faamaali ma ko ɗo. Parce que fii honɗun, mo a tooñii ɗo yimɓe, aɗa anndi oo ɗo kanko o problème alaa, hiɗa tooña tun de, mais hiɓe monanii lan, ɓe taƴii lan, ɓe faamaaka lan. Aɗa anndi ko oo ɗo wol kon. Mi alaa importance tooñugol mo. Est-ce que mi filtaaki yeeso makko? Non, mais jooni non, ko honɗun kanko o alaa problème, hiɗa sonka ɗo, ni e ni e ni. Wattu hakkille ko ndaade ko nani. Non. Mi kam bel, sa waɗi la welal la, mi haalante. Suuɗtaa kadi. Ok. Jooni en faamondiri le temps file. Hara rapidement to mot de la fin, on va clôturer l'émission. Yeah. Vas-y. Clôturer, ko honɗun marɗaa ko wolna jamaa on ɓe suivude en ɓen rapidement quoi. Bon, aray. Hara ɗa anndi a tooñii ɗo yimɓe, toroɗaa ɓe yaafuyee, ɓay ɗa anndi a. Gooto mi tooñaali ɗo. Min ko mi haali ɗo ko fof ko no woniri. Hay si ko yeeso mbo tigi de kadi mi filtoto. Jooni non ko après fii fitringiri kala ka Habib e Ceerno. Ouais. Ok. Je suis fin prêt. Ko kamɓe mi lanto si noni prêt affaire ɗum ɗon ni kamɓe. Sérieusement. Ok, y a pas de problème. Jooni, comme ça, on gère à moi. Ok. Merci beaucoup, hein, vous l'avez compris, hein, c'était donc à l'instant même votre émission Star en ligne et on avait comme invité de parcours Thierno Boubacar, le petit frère de Thierno Mamadou, hein, le king du Pola, c'est ça ? Yeah. Voilà. Merci donc à toute l'équipe technique. Voilà, passez une excellente soirée. Bye bye et bonsoir chez vous.